Čekamo da se završi premijera u Zagrebu i malo smo i nervozni, puna je dvorana, malo smo oslušnuli, ljudi se smiju, zadovoljni smo, sad ću već što će biti. Život je truba, Borisu Buriću, zato jer je trubač, život je dobra pojava. Jako se veselim. Strašno me veseli što je onako se žanrovski okrenuo prema komediji, što je ta komedija evidentno komunikativna i što bi to moglo imati jednu lijepo gledanost u filmu. Super casting, stvarno, evo. Nemam šta dodati osim da je baš dobar osjećaj. Super mi je film. Baš sam nekako radosna nakon. Sretna sam kad gledam dobar naš film. Idemo na turneju, sutra krećemo, znači već 2. smo u Rijeci. Mi smo u Rijeci, točno. idemo na premijeru filma. Život je truba. Neću vam ja ništa dugo, mislim, gledajte film, uživajte, hvala vam što ste došli, pa se vidimo poslije. Je odličan, zabavan, baš prikazuje život jedne obitelji i glumci svi su izvrsni. Od malo teških tema vidjeti jednu lijepu temu. Pa jako lijepi film, zabavan, simpatičan. Film je zaista fantastičan. Jedan od boljih u hrvatskoj kinematografiji. Sve u svemu dojam je ugodan i mislim da bi bilo dobro da bude publike. Mislim, film je izuzetan. Zbilja feel good film, baš u ovo jedno božićno vrijeme. Ja se dugo nisam ovako zabavila. Smijela sam se cijelo vrijeme, odlično je. Ovakvi nam filmovi trebaju. To sam